Okay. This is Mr. Silent. He's a finance freelancer of the NSCN Khango. And this Mr. S. Pongong is a vice president of the NNC parents body. So today, ami khan to ahi kena etu tinta group ami khan ahi kena ekta kotha kuri loise. Poila para bi NSCN Khango aro ami khan tu MOU sign kurina ase. Etu piche te aro NSCN Khango, NSCN-K Khango aro etu NNC parents body tu ZROIM takhan MOU kurise. Aji ami khan tinjon milai kena, tinta group milai kena ami khan tu 2024 te ekilote venture jabo, ekilote thakibo, ekta para ekta ke kunba group para dikdar hoile bi, ki ki hoile bi ami khan para ekta ekta ke modot kuri kena, modot baji kuri kena ekilote jabo 2024 te. Aro tate para ami khan ekilote kuri kena ami khan ekilote Delhi te hoile bi political talk te ami khan ekilote joint venture kurina jabole etu karne ami khan etu meeting kurise. Aro etu ami khan tate para dusra kam te bi, dusra ki ki te hoile bi, ami khan ekta ke ekta para modot kuribo, aro ekilote jabo, aro repeat kuri ase hoile bi, tate like minded group khan ahile bi, ami khan welcome kuribo, aro ekilote kam kuribole ase, Naga karne. Memorandum of Understanding tu ami khan tu alag alag te kurise. Aji tu Memorandum of Understanding, MOU tu likha nai. Ami khan tu aji likha, ami khan tu ekta statement tu ami khan tu dibo piche te. Hoile bi very simple ase ami khan koa nishina. Ami khan tinta group tu ekilote jabo, aro ekilote 2024 te ekilote venture out kuribo koina etu he. Apni khan Delhi logote talks, political talks shuru kuribo, eku ase na nai? Etu ami khan tu etu tu kuribo. Ami khan tu political talks tu ami khan tu start kuribo. Ami khan tu etu hisab te he Delhi te ami khan tu takhan ke etu ami khan ekta pathabo. Delhi laga response kinika ase? Etu tu ita bi ami khan tu takhan ke tu koa nai. Ami khan tu etu tu ami khan tu takhan ke ami khan aji he ami khan tinjon kotha kurise tu, tinta group tu. Etu piche te ami khan tu kinika venture kuribo etu tu aro dusra din te aro kotha kuribole ase. To apni khan tu etu NNPGs logote jabo na apni khan bi alag? Etu tu NNPGs la tu takhan tu alag thakibo. Ami khan bi alag kuribole ase. Ki karne NNPGs tu ekta takhan tu seven group ase tu. Sob manu ke include kura nai tu. To etu tu sob manu Naga ase. To kunba tu jabo aro kunba tu rakhibo koile tu nohobo tu. Etu para sob manu tu etu kam tu sob eke ase. Same aim ase. Naga karne ase. Etu para ami khan bi, ami khan laga ki agenda ase, Naga manu la ki agenda ase, tate he ami khan jabole ase. Apni khan la eku nomenclature ase, group la? Nai, ami khan tu ini, ami khan bi NNPGs tate ase, tate ami khan tu nijor la nomenclature etu dhori ase. Ami khan tu etu milai kena tu ekta tu eku nai. No umbrella. Ekta nai, no, no. Ami khan he ekilote milai kena tinta group milai kena ekilote jabole ase. Ami khan milai kena ekta tu kura nai. What is the main objective in 2024 for the three groups? Tinta group milai na, the main objective ki ase? Aim tu ki hobo 2024 apart from the center talks with the center? Apni venture jabo koise, what exactly? What exactly is this venture? Etu tu venture koa tu etu tu ami khan tu bishi etu kobole pare. Joint venture means ami khan tu etu dusra biya kam kuribole nohoi. Hoile bi ekta will have each other's back. Ekilote khelibo, ekilote thakibo, ekilote center lote ami khan bi jai kena etu talk kuribole ase. Aro eta domestic te hoile bi, foreign te hoile bi, ekta ekta para ekta manu ke modot kuri kena, ekta para ekta ke sai kena ami khan ekilote jabole ase. To ami assume kuru, apni khan la ichha to, objective to center logote kotha kuribo laga. Ami khan la objective to ase, etu to ami khan group kuri kena center ke kotha nakuribole, etu to there is no meaning. Meaning he nai. Ami khan center te kotha kuribo, center pe ami khan la voice tu hunibo lage, collective voice tu hunibo lage. Ami khan tu tate para etu center te kotha nakuribo, Naga manu karne kotha nakuribo koile to ami khan tu etu tu meaning he nai ami khan milai kena. So ini etu not as a group, apni khan tinta group bi alag alag nijor nijor capacity te center logote ini informal talks khan eku feelers khan dise na dia nai? Etu tu ini nijor nijor group majot te. Etu tu nijor nijor group te tu ami khan tu poila te bi center ke tu di kena ase. Hoile bi koa nishina ami khan milai kena tu ek bar bi ja nai, eta tu eta he shuru kuribole ase. Are you positive that the center will give a positive feedback? Of course, takhan tu dibo lagibo. They'll have no other option. Takhan tu dibo lagibo, takhan tu. Acha, kun kun meeting kurise aji? Ami senior leaders. Ami khan la senior leaders khan tu sob aise. Khali ami khan laga etu, ya, Z Rohim tu tai laga etu ekta kam thaka pra ahibole para nai, hoile tai laga vice president etu ami khan S Pongun Pagat ase. Aro ami khan laga Khango group te, Khango sahab tu ahibole para nai, hoile bi tai laga Ato Kilonser Hoka tu bushi aise, aro tai laga finance Kilonser Shelem, aro kun tai Khango sahab laga chokra ase, aise. Group group te. Thank you. Thank you so much.